Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction zu Smile 2. Jo, hei live aus dem Stream huelen ech dat Ganzt elo op, sou ganz frei Schnauze. An ech hat jo schonn eng Review zum éischte Smile gemaach. Dat huet mech jo e bëssen erniichtert, wann ee sou soe wëll. Ech war elo net sou begeeschtert. Widderum hat de Film awer e gewëssenen Hype materlieft. Jo, et war ok. Et war ok. An elo kritt dat Ganzt natierlech e Sequel. Wisou och net? Wisou dat elo net richteg ausschluechten an dat Horrorspektakel do nach weiderféieren? Ech si gespaant a wat fir eng Richtung dat Ganzt geet, wat eis do erwaart. Dowéinter kucke mer eis dat emol un. Sou, dann gi mer einfach mol direkt eran. Dat ass och dat eenzegt wat deen Hype do matgeholl huet, wierklech dat topescht Grinsen do, ganz éierlech. Okay. Gutt, ja. Lo. Hello? Oh, lo hunn ech elo wierklech natierlech matzen am Jumpscare gepaust. Ech weess och elo guer net méi, ob deen, ech mengen de Schluss huet guer net esou opgelooss fir nach eng Kéier e Sequel draus ze maachen. Ja, das war alles guer net esou schockéierend, wann een den eent scho gesinn huet. Ja, hihi. Oh mäi Gott, dat do gëtt doudsécher einfach nëmme more of the same, ganz éierlech. Ja, Oktober, mir huelen Halloween mat, wisou net? Déi, déi Halloween-Ticketen, déi sinn, déi gi mer lass, ne? Something really crazy is happening to me. I keep seeing this face everywhere. You witnessed a death. So now it's latched onto you. Stop smiling at me! Dat war et, oder? War et dat schon? Ey Leute, ganz eierlech, ech weess net wisou. That's that's a pretty cool shirt you got. Want me to sign it? Chance verpasst fir elo einfach dass hatt einfach nëmmen en geckege Fan ass, awer ok. Vläit gëtt jo nach am Film opgeléist. Ech weess net wat wat fir ee Mënsch dee do eng Fortsetzung gebraucht huet, ganz éierlech, well d'Story ass am éischten Deel schonn auserzielt gewiescht an elo gëtt se einfach weidergefouert. Dat gëtt esou, dat gëtt jo esou Stil wéi hei Final Destination, einfach esou Du hëls eng Prämiss vun engem Film an du féiers déi einfach weider, sou laang bis de kee Geld méi domadder mëss. Esou wäert der Smile och ginn. An bon, ech wäert mer dat dann ukucken, ech wäert da meng Kritik dozou ginn an de Film misst mech scho béisaarteg iwwerraschen, fir dass ech do meng Meenung dréien. De Smile 1 hunn ech gesot, jo kann ee Spaass mat hunn, ech fannen de Schluss e bëssen zimlech meh, nujee. Mol kucken wat Smile 2 op mer do nach eng Kéier gedréint ginn. Voilà, dat war et da scho mat dëser Trailer Reaction an da gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm. Ciao!